kena namaki ena bogi vinaka nikua. Na kena mai tavoci tale tiko na dua na nodaru sere vou mai vua e dua na matasere rogo sara na noda vanua. Ka vuqa na nodratou katokatoni o ni sa dau rogorogoca tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vakabula tiko vei kemuni kece na luve i Viti. Au ni dau vata voli mai vanua tani ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara tiko mai. Vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na wekani. Au ni sema voli mai na yasana e 14 ni noda vanua. Vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Nanuma kevaka o ni sema tiko mai, sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua, o ni taleitaka na nodaru live video, share-taka na live video qo na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni lotu levu qo, ena dua na iloloma mai vei Bounty Rum, a Taste of the Spirit of Fiji. Au bula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena iyau vakolo vakarautaki ni nodaru sere vou kei Bounty Rum, a Taste of the Spirit of Fiji. Vakabula tiko yani vei Unaisi Leono, bula vinaka mai Hampden, qo ratou sema tiko mai North Otago. O cola vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Na vakabula tiko yani vei iratou kece tale ga na matailalawa, eratou dau vata voli mai ena loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki Koro mai Lomaiviti. Dou bula vinaka vei kemudou kece sara na qase, dou sema tu mai ena kena, bula tiko yani vei Nila kei ratou kece na nona matavuvale, dou bula vinaka. Sere vou kei Bounty Rum, a Taste of the Spirit of Fiji, vei kemuni kece sara wekada. O ni se bera tovolea na gunu oqo. Kevaka o gunu yaqona tu mai na loma ni macawa taucoko qo, vakaitavi mai ena bogi vinaka sara nikua, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Rum, a Taste of the Spirit of Fiji, ena bogi sara ga ni lotu levu ena macawa lako mai. Ma na bogi nanoa, keirau mai kacivaka kina kei Samu Turagatani na marama ka sa mai nona tiko na qaqa ena vuku ni nodaru sere vou ena ka ni veisisivi mai na Moniti me laki yacova ena bogi nanoa. Ia, bogi tale tu nikua, tekivutaki tale tu na nodaru sere vou. Vakaitavi mai, share-taka na live video qo na kena levu na kena vinaka. Heart, like, share tiko yani, mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni lotu levu ena macawa mai qo. Bogi tiko ni veinanumi vei keda, vuqa vei keda na veigoleyaki tiko ena vuku ni soso yaqona, me vaka ni bogi tiko ni Vakaraubuka. Kila duadua na bogi taleitaki tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, baleta e cava, so dau Vakarauwai, era dau cegu tu na cakacaka, dau bogi balavu toka vei ira na nodra gunu yaqona na bogi vinaka edaidai, e. Bula tiko yani vei Unaisi Leano, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na sema tiko mai Hampden, mai North Otago. Dou bula vinaka, cola vinaka. Ena Fatai Faafa, bula vinaka, veinanumi ga mai vei Titilia. Ka vaka tale kina o Mela Samanunu kei Ba, na Bini Vonu family. Kade Koro mai Lomaiviti. Sa dou bula vinaka na wekaqu dou sema tu mai Kade Koro mai Lomaiviti. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Saimone Toka, bula sia, sere me qai votaki ga vei Ju. Ju Masi, vaka kina o Te, o Mon, sa dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Au muca tiko ni va dau meke, ni bula vinaka, vakarorogo tiko yani qo kai Gaji Road mai Samabula. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi vinaka nikua. Unaisi Leano, me votaki tale ga vei ira na gonevuli ni SVC. Era tiko yani qo kai ena vuku ni qito i Suva ena siga ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, vei Ranadi Alena. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale kina vei John Evo, cola vinaka. Cola vinaka, vakanuinui vinaka tale tiko yani ena vuku ni qaravi itavi. Na vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi o yadra bogi tiko kina ena bogi vinaka nikua. Dua tiko beka qori na kena beseni, soso yaqona tiko beka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. I Matelita Ravula, dou bula vinaka Matelita Ravula na Leca. Me qai votaki ga na sere vei iratou ga na gunu tiko mai Muanikau. O Wise Toganivalu, o Seci, vaka kina o Seci Durivou, kei Meredani. O Ani, o Naleca kei Buto. Ei, sa dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Anthony Solo Romario, dou bula vinaka. Vakarorogo sara yani qo mai Townsville, mai Queensland, Australia. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. John Kumar, bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai Bararaveli Road mai Sigatoka. Sa vakanuinui vinaka tu yani John Kumar kei ratou kece sara na matailalai. Meme Waqa Tairewa. Bula vinaka, na sere me qai nanumi ga vei keitou ga na grog tiko o Moji, o Pena, o Samu, o Naca vata kei Meme. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni soso yaqona ena bogi vinaka edaidai. Vili Kesa Bogi, bula vinaka weka, sa vakarorogo sara tiko mai qo i Village 6. Ei, sa dina, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara sema tiko mai Village 6 ena bogi vinaka nikua. John Kumar, Vinaka vakalevu na sema tiko mai kei Becky D. Bula vinaka bro, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka na sere me qai votai ga vei au ga qo, sema tiko mai na Vula mai Lautoka. Maka sese tu na vakarorogo tiko yani ena bogi vinaka nikua. Ota Kamica, bula re qo mai Rock City, Tapau. Mokeli, Samu kei Auvu kei Ma. Dou bula vinaka, dou vakanuinui vinaka tu ena bogi nikua. Lewa Tarakinikini. O, bula vinaka Falsa, tavalequ, bula vinaka tavalequ. Sere me qai votai ga vei keitou vakaveitamani, Miriama Laidua vakakina vei Pu Salua, bula vinaka Pu Salua, kei keitou kece sara sa lomatai vakabibi, sa lomatai vakabibi vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua, o yau nomuni itokani Samu Digitaki, kidavaki kemuni kece tiko yani na wekada.